Atachin kora chitab Kalenjin en ketesiet noton nebo Kass TV. Kotiyoten nguni kemiten ak Elijah Sawe, inendet koboisie en chamait noton nebo UDA. Kimwa ng'alekab lewenisiet noton nenyone nebo tarikit 9 en arawetab 12. Elijah, nee kit nemuch koker neranik kole nyorunen kelchin en lewenisioni? Nee kit nemuch kobwan kole yoche kobeljigei asikomuch konom boroinwek choton chemiten en nguni? Yeah, so, in fact, eng muguleldonyu mising ko vijana. Amu angot ko ki biikab Kalenjin, ko eng bitunenyo ko ki biikab Kalenjin, ko ki ibinwek che mengechen che kibendi ipkoboru tugun sikobit kosob emet. Ako sikoribe ibinwek che echen che ki kora ko kitinye nafas nenywa kobor. Ko vijana rani ko playeni a very big role in society nenyo. Amu icheket ko kikosomanso mising, vijana cheketinye, ako kongoi mising eng sigik chok anan ibinwek chekikondo amu icheket chekisomeshan murechu ak tibichu. Eng ng'alekab chamait, ko UDA kotinye one of the biggest youth leadership and league, compared to any other party. In fact, kiprideni ourselves as a party netinye very youthful leadership. Right from the party leader downwards, ko tako biik cheimuch ile biik chetakotinye uwezo in terms of youthfulness. Now, with that base nekamwa ale tinye youths soft landing spot eng UDA ak government nekimi rani, ko kelchinoik che imuch amwa kityo che imuch konyorune vijana chechok eng ng'alechu bo elections ak pia ng'alekab chamait, being involved in political parties. Yes. Ko kit netai, ko kit nekamwa chumbindet kole ngomasom kura anan ngomendo biik che ng'omen, otinye risk kondoiwok biik che imuch mang'omen anan ko biik che berber. Ko koi ilen ngomachobok yu, ngomachobok yu. Amu itinye kabwatutik che kararan, ako kisoman, lakini chito neindoi komuch matinye kamuket. Ako ng'o nekayai makosa? Inyendet as kipsomaniat netakotinye kimnatet as a young man, neran, or a young lady nemainyo sieku elected. Ng'alekab national leadership, whether you want to become an MCA, whether you want to become an MP, governor, women rep, president sine komakichomdoi as a chamait for now. So at least for the next 10 years and even going forward, ko takemi yoto. So ko ingimache isom any position in 2027 as a young person, you are welcome. The first thing nenyalu konai our young people, konyalu konai kole tinye benefit of numbers. Icheket che yekan kora kochang mising, sere bichu. Ko ndeumike komuch koib boisionichu. Kale chi makoi expecten eng tuyet nebo Kiplengo keng'alale ng'alekab kalulsetab ketik. So ingikas youths kong'alali ko complaineni kole matinye boisionik, kole youths makushin kong serikali, manyoru opportunities kobarta talent nenywa, manyoru ne. Ko melen yekai amu matinye uwezo. Shida neo mising ko amu biik chemuch ko kikekwei eng boisionik cheterchin, ko ngo machang youths within the leadership, ko makoi nyor vijana ng'alekwak mising kesukumani. So kit nebo komonut mising nenyalu konai chi age tugul ne neran, konai kole unless imi ko, kakile it's either you are on the menu or on the table. So ngomemi yotok keng'ololenen, koimuch inyendet nekeng'ololen. So ko kit namache a-encouragen youth korok ko benefit of being in leadership. Ako makoi ing'et kityo rani ak kekwein. It is a process. So amache a-encouragen alechi as good starting point nebo tun kekwei bichu ko yuto. Kalya metau as a young person, isom nitok bo youth representative. Anan angot ile imache iegu chairperson nebo your polling center. Ko atkan kora ko inyendet ne itoreti leaders chekitinye in terms of pushing our agenda as a party. Ko with that you get visibility. Akotestai koro biik kamukeng'ung. So, and people notice you, kere biik tukuk cheiyoe. Ko mutai imi at a position nemuch konamin chi, ak kokonin responsibilities cheimuch komutin tai. Anan kora imuch isitau iker ile tos nee neyoe government. Kou sai kongonyo president from USA, ng'alekab Silicon Valley, ko kong'alale partnership chebwone kampunishek cheu Google, bwone kampunishek cheu YouTube, Microsoft ine ko kikobwa. Ko lakini kake expandan the base in terms of they are now deliberate kocheng'e Mkenya kwai kasi tugul anan sai komi on the lookout kole tos tukuk cheyoe Kenyans, whether it's art, whether it's what, kolechinkei kimoche kenam art neyoe chito nemi Lengon ak kende our YouTube nini channel. Anan kimoche kepromoten what is happening in Kericho. We want to promote what is happening in Pokot, what is happening in Elgeyo Marakwet. So unless komi bichu in the conversations, komuch kofallen this information in the cracks amanyor the right people. Ak amache acher our youth mising chebo Kalenjin amu atkan kora ko aggressive mising bichun. Chun ke mising kemi chamait tugul. Amache a encourage alechi, let us take advantage of this opportunity. Sikeku at a position neimuch ketapan opportunities, ko kakimong'u eng society sikenaech. Amu unless you are known, ko there is very little opportunity ne tos inyoru information, anan inyoru an opportunity keng'usun inyo to a position neimuch imonetizen kiy neiyoe. Monetization ko iwal kiy neiyoe rani koek sinyorune kelchin nebo chepkondok. As ng'olyo nebo oeng kora neimuch ko, nebo somok kang'alale ng'alekab leadership, kang'alale biashara. Ng'olyo nebo somok nenyorune opportunities our youth, ne gainene our youth, ko ng'alekab getting an opportunity to spend their energy. Rani ng'alekab maiwek, ng'alekab all these drugs ak ne ak ne, bangik, ko mising ko biik cheboishe ko bichu mengechen neranik. Ako sikoboishe bichu tukchu ko amu tinye a lot of unspent time. Kakosoman chito, Shadrack, kakotar university, kakoliponchi masters, mi kurgat matinye boishet. Tos nee neitoi boishet wakati netinye? Yes. That is where the idleness comes in. Hata Biblia inasema an idle mind is a devil's workshop. So that is what we can help youths to evade from that, because the moment kainyo ieku our representative in chamait, kebirten. Amu chamaitab UDA ko very active. Our president koyae his management through being present. Yes. Nyone akoi ground. Ko ngonyo president keyae organizations tugul kelion, ko inyendet as a youth nenyikecheng'in. Because you are a representative of those people, and imuch ilabatate keyokten iorganize tugul. Ko at that point, you get yourself involved in things che useful, ko reducen unspent energy che imuch iwe into drugs. So those are the three benefits che ngitebena kobwone in my mind, but benefits can be countless. So for youths, these are the people that we are really targeting. Ak ahopeni kabisa ale akobwa bichu nyokosom kurainik, ak asome kora biik chok che our elderly people kokochi boisiet bichu, pass the baton, ak ikochi bichu an opportunity. Situn nguno inyoru akinye opportunity, i play your role as a senior citizen, iguiden bichu in terms of, because you see, with that experience, ko you become more beneficial if you sit in a position ne iguideni biik than being the one doing. Yes. Because we miss the advisors when we don't have people who are doing. And the mentors. Yes. Iye, chang tebutik, kobaten much akere Mutai arap Marich en Kapsimoto, kale Kapsimoto is locked. Kipkoech arap Ndilbonji, mongoloni yon kobaten tebutik kone, kemwaita kele isibi tetutiet. Dickson Tanui kale Nancy Serem, that's a leader, automatically translated. Dickson, Nancy Serem, Dickson, kale ne, Dickson Digitaro Tanui, uzuri. Mangu ngine teben yon Nancy Serem, that's a leader automatically. Kipkoech arap won karasoman. Kami chi nekateb kiy about, nekamoche iwolchi about your foundation? Yes. Makere ale ko ng'o nekateb kole iye. Kateb about your foundation. Arorchin kityo kole anta acheng'e ale ng'o nekateb ng'alekab foundation. Oh, okay. Chebaibai Sheila. Kale watching live from Kaplelmet location. Keep going, patron, Sawe Foundation, service above self. Kobat arorwech kidogo about this Sawe Foundation. Yeah, so Sawe Foundation ko motto nenyo ko kakile service above self. Sikele service above self ko kakile imuch iyai kit nemuch metinye kelchin age tugul as an individual. Lakini keboisie wakati neng'ung ak resources chekuk sikomuch iyai kiyoto. Yes. Ako abwoti ale chu ko logoek che tun besho koitos in one way or another. So, kiatau Usawi Foundation, it is registered about, kiaregister ni arap 4 2022, last year. Lakini before Usawi Foundation, ko I've been a Rotarian. Rotary ko it is an international community nebo biik cheyae donations. You either donate your time or your resources. Yes. Kakimwa yekai kele in this world, you are always chasing one of the two. You are either looking for resources or you are looking for time or energy. Ko young people, ko yekai kotinye time ak energy, lakini matinye resources. Ko biik chemi nguno yubo 30 ak koba akoi yobo 45, 50, kotinye money or resources, and they don't have time because they are active. You have your office, you have what. So kotinye very limited time, lakini tinye a lot of resources. Yaitya biik nguno chekakoechekitu, chekakoba retire, kotinye resources, lakini matinye energy. Bichu kami kwen yu, kotinye resources ak energy, lakini matinye time. Ko bichun, kotinye money and resources, and time. No, exactly. So, that is how the idea of Rotary International came, and that is how I borrowed that to Usawi Foundation. Imuch makonin a little history about me. So, ane kabisa, I'm a village boy. Born and bred in Tartar village, eng olin bo Chepkunyuk ward, eng Nandi Hills constituency. Awe a public primary school. Yaitya anyo Nairobi for high school. Yaitya awe University of Nairobi for university. So through my journey, ko ki abwati ale I'm among the people che alechinike, I always remind myself that I think I'm privileged to be where I am. And not just privileged, but a lot of sacrifices chekitaken a lot of people. Because I'm those people who actually brought up by the community. Yes. So, and through that journey, ne today imuch ale mami at a position ne kiami before. Ko because I've got a lot of people made sacrifices chekikonkei kole imuch malach ngoro nekararan sikosoman weri. Anan imuch malyan sikolia weri. Ko because of that, ko kiamache a given back at my time. Mabwat ale ngotebi tun ngatinye time and resources at my retirement, no. And that is one of the things ne amache acher biik chekikonyor opportunities kosoman. Number one, ko imuch angot ieku a mentor buch. Ing'ololchi biik ak iborchi ile tos kiitita ano ole imi. It is not necessary that you have to go and give money or whatever. You can even just be a mentor. Ne create ni just 1 hour in your week. Ak icheng biikab kokweng'ung angot online. Ikur murechotok anan ko tibchotok ak ing'ololchi. So that is how Usawi Foundation was formed. Yes. Now, in my journey, ko kiayai kasi kampuni nekile KPMG, ayai kasi kampuni nekile Deloitte, ko kampunishechu ko kikona a world, ne tos ale a global experience, because I got opportunity to work in so many countries. Yes. And through that, I made a lot of friends. And I think one of the key people che along the way are some of the partners che part of what we are doing in Usawi Foundation. Ko TechLead Africa, nebo Nelly Cheboi. She's a business partner and also a very close friend that I met along the way. And through that, what she's trying to do and what I'm trying to do in Nandi is to provide computers to our young people. Her, she's doing it at a bigger scale because kipko convertan kabisa koek the sole nini that she does. That is her 8 to 5. Lakini amu chang boisionik alak ale ngataune kaa korok, ak anaku pole pole. So sai nguno ko kianyoru kelchin kekona computers 39 choronok chekipkende sukulit nemi kaa nekile Kaptien Primary. And this is an opportunity ne angen ale I have so many friends. I have friends from Kericho, friends from where, who have been asking me, how do you manage to do this? For me, it is being very forthright to the people that you meet. ane ko kaeku chorwa nenyu nguno kuni Shadrack, ko mutai ngomi ng'alyo kaa, alechinin, kiaro kitinye computer nemeboishe, ako mi biik che needen eng kaa. So, ko chumbek kotinye a lot of tukchu che ngap kodisposeni. Komuch isom, ako ngiro kodisposeni not because it is obsolete, but because you have moved from Android 13 to Android 14. Anan kaiwe iOS, iPhone 13, exactly. So, komi our young people, ingiwe nguno kou Kaptien Primary anan olin bo kaa, komi lakwet nemi public school. Ne imuch angot ko ma rahisi, manyumnyum konyor amitwogik. Lakini anatumia MacBook kosoman. What that does, it levels the ground. Kaisawazishan bichu. Makomi difference nebo lakwet nemi academy ak nemi public school. Ko kaing'any met lakwani koming'in, ko at the end of the day, kotinye a lot of confidence. Konai kole nyolunot, ako much asikosoman. Amu wakecreaten korok an environment nebo chichi kong'et ni. And of course, there are other benefits in terms of being digital self-efficient. You can do your things online, you are a teacher, but you can go online and teach, you can do what. So that is the main reason actually how I started the foundation, and that is what the foundation is doing. Kongoi kot mising. Among'u ale ng'olyot nebo let non, mongen kot tos mi neutyen amune ye kakoit eng keam kiwong'unen nguno kelenchon kiwong'un kokang'et dakikoshek 5 sikomuch koit sait 3. Tos mi ng'olyot en 1 minute kityo? Computer ne, yeah, camera neng'ung. So, abwati ale eng ng'alek che aclosene, ko netai korok ko awek kongoi mising eng Kass FM ak program ini, and yourself, Shadrack, for the opportunity. Nebo oeng, ko amache awekchi kongoi mising viewers chechok. Haswa biik tugul chebo kaa, whether komi diaspora, komi towns anan omi olin bo kaa. Ak amache abwotwok mising, alechok obwa eng chongindo. Ongeregistan, ongeku part and parcel nebo political parties. It is through these institutions of governance chekibuildeni a great leadership, ak kebuildeni a very responsible leadership right from grassroots to the national level. So those are just my last words, amwa ale ongebwa mising, ongebwat kele deadline nebo registration ko tarik 3 arap 11. Simuch ieku aspirant, ko nebo oeng ko tarik 9 arap 12. Amakitar ng'alek chok chebo tumwek, amakitar ng'alekab Christmas, ketou korok in election. Amu kimache keformen a team as a party chetun koribe interest chebo mwananchi right from grassroots to the top. So thank you. Okot mising, chitab Kalenjin inendet ko Elijah Sawe. Komwoe kotienge ng'alekab lewenisiet noton nebo chama ak mising ko tetutikab chama en toretet noton nebo koityi neranik en emetab Kenya. Kainenyun ko Shadrack Mutai, kakit yoton en nguni tetutiet.